Ay, mi amor, yo no sé qué es lo que a mí me está pasando con usted. Siempre te pienso cuando ya son las 3. No sales de mi mente imaginándote. Me imagino dándote más como se supone. Yo tengo esos truquitos, a nadie se los menciona. Si su novio pregunta, no le des explicaciones.